Somos Montaña, una banda bogotana de rock instrumental. Empezamos en 2014 con influencias del indie, el math y el post-rock, entre otros géneros. Mucha gente nos ha preguntado por qué no tenemos voz. La verdad no sabemos. Empezamos así y aún no hemos sentido la necesidad de incluirla. Nos hemos dado cuenta que al no tener voz, la gente pone su atención en aspectos distintos de los temas y suelen desarrollar una relación más íntima con la música. Queremos invitarlos a que escuchen nuestro primer EP Que estrenaremos en plataformas digitales el viernes 28 de octubre de este año.